sotata ifamily kwaGonsana Sunday school lutsha bonke abantu abakhoyo egameni lenkosi uYesu Kristu. Cela ukubulisa abangcwele egameni lenkosi. Kubuhlungu. Silimele yes. Bathi kuba ekhona umdala wezinsuku. Nasiphi isimo siyalalela. Sisesimeni esingakhange sisilindele. Kodwa ukhona umdala wezinsuku. Nesi simo sizawulalela. Ndingumafungwashe ke wapha kwaGonsana. Sizalwa sizintombi ezisixhenxe nabafana ababini. Sizalwa intombi yaseMaqhelebeni engasekhoyo nomfeneke tata nakhe sekho. Thabisa loved me so dearly. Yeah. Bono tutlefan ba yeyona twin ndim. Unthandile umntakam. Andikwazi ulila ke because kuthiwa xa ungumafungwashe ulela ngaphakathi. Yes. Because abantwana abajonge kuwe. But I am hurt. Imthandile laa ntombazana. Ufuna uThabisa umthande. Neziphene zam. Engaziboni. The only thing ebeyijongile kum kuba ndingusisi wakho omdala. Undithande wade wamkela uYesu uThabisa. Uyabona leyo into eyona nto ndingayo kakhulu ngayo. Yes. Because nokundithanda kangakanani ibingazungenisa izulu loo nto. Yeah. Inyamezele laa ntombazana. Ugulile uThabisa. Egula ke zezinye izinto le into ayithuka ngesurprise esikhulu. Ngo-2022 wayekwenza operation uThabisa, major operation yenhliziyo. Wayeyinto omongozayo kwafunyaniswa into yobana une-leakage one of i-tubes zakhe. Bengumuntu efaith ke. Bathi beqhankqalaza abanye basekhaya wathi uThabisa sisi uba uthi wena mandiye ndiyayi. Bendithembile umsekhaya. Wayenza operation uThabisa and we thought it is over. Le sime ngayo apha ke imqale uThabisa okay maqale ke lagama uTshane because of njengosisi omdala. Then kubekho zemva kwam onguSomo. Then endwesi somfutshane. uThabisa bethathe isithombo sikamama. So kushungulelwa la sisomfutshane ke kwathiwa Tshane. Nabantwana bethu ke bakhula bona bengayazi balana baTshane ivelaphi. Nobele la sisi. Andikhumbuli ikhona into endiyenza uThabisa engekho. Bephakama noba waphakama uThabisa sesuka kwi-operation ndisithi njengoba usuthini wathi sisakwazi uhamba wedwa. Yasebenza nantombazana wabuya umntana. Sinemele kakhulu. Kodwa ke uma ndifuna ukutsho kubantwana basekhaya, this is not the end of the world. Yes. uThabisa usibonisile indlela yokuthanda umuntu. I think kufanele sifundile a lot from indlela uThabisa ayihambileyo. uThabisa soxabene nomnye njengoba kwanto ngqoqwana nje kuzisisters lenye zingenezo. Ungasoze ufika athi kum waze wathi ubani ke besithandile siswane qha. Asithandile umntana wabo qha. Ayingayingeni enye. Benembeko andikhumbuli usuku olu uThabisa wamshaya iminyaka 6. Yeah, 6. Andikhumbuli uThabisa esingxakini. Andikhumbuli uThabisa esithi futhi kum. Andikhumbuli usuku olu-1 ndingquzulana naye. Andimezi bhetele ngoba engekho ngoku. Indithandile laa ntombazana. uThabisa undikhulisele uAlizwa. Ndimthathe uAlizwa ene-2 years. 2004. I think waneminyaka oneenyanga. Wazondikhulisela uThabisa uAlizwa. uAlizwa
That is why insuku zakhe zokugqibela ezigqibezele kwa-Alizwa because uthe xa ndibuya naye esibhedlele wathi sisi ndicela uyondihamba Alizwa. So bendingulo mntu umane senza i-video calls ke ngoku because umntu uthe ufune kwantombi yakhe. I didn't get the message. But now ndiyayazi uba why. Imqale le nto ngesinqe Mthabisa. Ngoba ndithaqaqanje nasesinqe ngeentsuku zakhe zokugqibela ke ngoku ngokapha kum endlini. Umane ekhanga ngemilenze kube nzima uphakama, imilenze yakhe yafeyila. Xa ahambayo ndimoba ubambelela ngedonga funeke ndimncedise. All along sisisinqa ngamntase izawuba rayithi le nto. Uzoba rayithi, womelele wena uzawuhlula apha. Until first of this month. Ndisekhaya elitsha ipractice ndivuka phofu ndimlele phaa ku-Alizwa. Ndivuke ndimbona andimthandi uThabisa. Silele serayithi yaqokola but oko ndiqabelayo uba usebhedini akafuni uphakama. Uyatya undiqathile because ndiye kuba kusithiwa ngafuna ukutya. But laa mini ekuseni ndibuye ebantwaneni ndawumenzela ipapa uThabisa wayigqiba. Late ndamenzela ukutya uThabisa wagqiba walala. Ngengomso ndiyavuka ndilungisela ipractice nekhaya elitsha imana ndithanda nosisi. Ndithi xa ndithi kuye ndasewufuna uboyama nge-headboard lena nje uzawutya ipapa nje. Athi intoni uchamo? Hayi ndiyachama oko. As umntu one-experience ke kwa-medical xa ndimjonga ndaqonda intombazana ikhona into engahlanganiyo. Ndaqweca itshomi ka-Alizwa. Ndibe sendimxelela uba andimthandi umakazi but ndikhawuleza ndibuye. Uba ndibuye ke ngoku sekunzima. Xa simsa esibhedlele simsa isisinqe kugapha, usegapha ke ngoku akakho nto ihlala esiswini. Xa sifikayo phaa ugqirha wabebeyile KDH ke qabatsela nje amagazi. Ebenegquma ngabebeleni iminyaka. Xa esiya koogqirha esibhedlele kuthiwa no, ayo-cancer. No, it's just a lump. It's just fibroids. Kuthiwa i-reaction from inhliziyo uyenzile nto. Azange bakwazi ukuyibhaqa i-cancer, i-cancer syndrome. Ndimsa esibhedlele ke ndinalaa nto uba uzawubuya but ndimbonile uThabisa wabuya ahamba ngokuthi kum. Xa ndingena naye ke ngokuba ndisisifolda. But sisindicela apha ndibambe isandla, ndicela uthandaze. Ndiyasweleka phambi ndizojonga umntana zange ndithethe uThabisa. Ndayiqonda nyhani xa ndimjonga amehlo ewaguqula then wajonga phezulu. Ndibe sendikhawuleza ke ndimngenise simncedise simngenise. Ndizoyiva ngogqirha xa ndimxelela uba ebese-KDH watsalwa amagazi. Ugqirha wandixelela into yoba no, usakade ngalabeni. She's got cancer and seyigqibile umzimba wonke. Now iqala utya amathambo. That is why amehlo ejikileyo and that's why she's vomiting. That is why elusa even ngoku ukuhamba because iseyitya amathambo ngoku. La aqhuma lisempilweni belingabona uba yintoni icancer so itya ehamba. Akazulenza ixesha. The only thing that isizokuadmithela yona ngoku is just TLC and then simply medication. Just for drips, simfake medication just for intlungu. But akazulenza ixesha. Then ugqibelo then uhleli nje 4 days kusukile 5. Safowunela nge-10 kusasa. Batho masikhawuleze sifike icondition yatshintsha but ayinyuke mna kuba xa itshintshe icondition ithini. Safika ke nyani seswelekile. The only thing endifuna uyitsho kube mnandi kakhulu kum because ndibonile isityiwa sentlungu. Ndithabisa phambi kwam. Lithe xa lithi wele lakhe imfusi yam liyimeca kwam. Noba ngahamba nge-wheelchair ndaqonda andizubaphendula because ayikho le nto ayithethayo because izamvisa kabuhlungu. Mna the only prayer that I had into yobana if intando yakho uba it is well. Because akumandanga umbona enxibe napkeni uThabisa. Asizokwazi ukumjonga enxibe napkeni simtshintshe napkeni. Seyibuhlungu ngesiyibonayo ngoku. So if bakho kuyintando yakho it is okay. Wakhululeka ke nyhani wahamba uThabisa ngolo hlobo.
eyona nto ndifuna utsho bantwana basekhaya, nibona kugcwele apha yimbeko kaThabisa, ukuhlonipha kaThabisa, ukuthanda abantu kukaThabisa. The most important thing ukuzamkela uYesu uThabisa. If uThabisa engakazamkeli uYesu ngesingakule ndawo simileyo kuyo ngoku, ngaleyo funeka nishiye nicinga funeka nishiye nicinga komfuzo uyishumayela uThabisa yena phambi kwenu nembona atshintshe uThabisa phambi kwenu nambona niyabona ngoku into uThabisa undawoni na. Ubuhlungu ke andisuka mde kakhulu ndonakele, but ke kuthiwa ufafuba she ulilele ngaphakathi. See, without any waste of time, bazalwane, ngizoqala nje into yoba umama uTholweni, ndicele uSisibongi, ndicele umama uMbomvu, ndimbiza kakuhle. Nkosi, ndicela sibize izithethi zosithathu. Ndicela umama uTholweni ozawuthethela i-church as a church speaker. Ndicele uBongi who will be talking on behalf of umsebenzi work speaker. Ibe i-community speaker umama uMbomvu. Ndicela bonke beze apha bazohlala apha bobabini then bese ndicela umama uTholweni eze ngaphambili. Amen. Wachu Jesu soshakana Hallelujah. Ndiyabulisa kubefundisi bonke abakhoyo kule ndawo. Ndibulise komama, ndibulise kotata, ndibulise kwi-youth ngegama lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Ngumama uTholweni lo omi apha. Ngizakuthetha on behalf of ibandla iChristian Worship Center. ngoThabisa Gontsana usister kaSisimosi. Saze uSisimosi kakhulu, asimazanga kakhulu uThabisa, simaze nje ixeshana. Bekhona ke nyani wazamkelela uYesu. Simbonile bemane size visitor but at last wade wahlala wazamkelela uYesu, wa-attenda la class kamatata uMazibela. Ukhona iclass esi-attendisa abantu abazamkelela uYesu nabafuna ujoin ibandla. Andithi zanojoin ibandla kodwa it's a foundation class nekufundisayo ngebandla laseChristian Worship Center before ube uyazi uzenza ilungu lalapho, so that uzibone ezi zinto ba okay mina ndingamelana nemigaqo yelibandla, iclass enjalo. So uye wayi-attenda la class uThabisa, wayigqiba ekuqaleni konyaka this year uye wabhaptizwa. So uhamba ebhaptiziwe. Amen. So uhambe kakuhle, ingathi ungula kula vesi ka Psalm 90 ethi
ithi ngane ithi sifundise uNkosi ukuyibala ukuzibala insuku zethu ukuze sizuse ubulungu. Ingathi wenze lo nto Thabisa. Wathi nje ngensuku zakhe zokugqibela wayazi ba indawo yami yokubalekela nguKristu. Wazamkelela uYesu. Bangcwele asifumani sonke elithamsanqa. Ndifuna ukucebisa xa sekushunyayelwe ifa wazali noKristu ungaphumi kulamnyango ungazamkelelanga uYesu. Ngoba ingomso lethu asilazi. Ngamanye amaxesha siye sithethe ngoYesu obuyayo and siyenze ijongo ngamanye amaxesha sithi unini lo Yesu ebuya. Angangabuyi kuYesu ubhubhe wena ungangeni ezulwini ngoba khange umamkele uYesu. Akukho ukusindiswa ngapha kwencwaba. So ixesha lokwamkela uYesu ke lixesha loba usifa. Ngela xesha uva ngayo kushunyayelwa ngayo lixesha lokuzithathela uYesu. So ukupostpone abangcwele kusesihogweni. Itsho khona ithemetsho phakathi itsho iBhayibheli. Khona ithemetsho ethi ukupostpone kusesihogweni. Amen. So siyabulela kakhulu ke ngobomi balodade. Simbonile ezamkelela uYesu and siyakholwa intoba xa sifika nathi ezulwini sofike khona. Inkosi imsikelele. Amen. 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 Siyabulisa ibandla, sibulisa nefamily kaGonsana nabahlali nestaff. Lona ume apha ubongiwe Ngcwangu. Hlala phezu Matisi. Isiphangela noThashi. uThashi lesimbiza Thashi ke thina ke emsebenzini. Ibingusisi onokubele. Ibingusisi ononcumo soze umbone uThabisa equmbile. Noba ungamenzani uzakubiza athi Bongi masilungise le nale soze iphele nini oke bequmbelene nawe. Emsebenzini ngosisi ngabantu abangosisi. Kukhona la Nhlebondwane bengayenzi lonto leba ubunengxaki nawe uzayisota athi nawe ngoku iphele kugqithe kube semsebenzini. Silahlekelwe nathi kwaPepo. uThabisa qale uphangela eMakhaza kwaPepo watransferwa phana weza apha eMfuleni. Sidibene naye thina apha eMfuleni ezophangela apha. uThabisa ebeyi-team leader, ebeyi-problem solver. Xa unengxaki ukwazi uya kuThabisa uthethe ingxaki yakho isombululeke lonto leyo, noba ngumsebenzi noba into personal yakho ukwazi ukuconfide kuyo uthethe lekufuna uyithethe. Engasoze ambohlekisa ngawe athi ubunge kuze kwathi no. Bingusose nothando usoloko encumile ngalo lonke ixesha. Andiyazi bazali bami ingathi kumkhona ingenayo ngoku yonke lento kaThashi. Qale bekade ndingayikholelwa, ndingayenzi sense uba uThashi uselekile. But now when ndifika apha khona ingenayo andikho right andiyazi. Okay. Sisebenzile noThashi kwaPepo. Thabisa kwaPepo kantiswa ngathiwa ubuye imali okanye ube istocks kwaPepo. No, wabanjiswa impilo yakhe. Wakhetha impilo kunomsebenzi kuba yayisithi into makakhethe umsebenzi okanye khethe impilo. Thabisa ukhetha impilo yakhe. Thabisa ukufayithele for ubomi bakhe ebengavumi. Ebese noba uye KDH imali igqibele last month. Nobuya KDH check ups zakho uzobuyela kwaPepo. Ayothi chocho lesithi chocho kayindizi. Athi chocho ndiye phana kwathiwa ebenginforma khona buye apha eclinic uzobuya ayo kwaPepo. Sithethe lonto leyo sincokole kube manje phela awakho bendimile noThabisa sithethe ndingasebenzi ngimile nemanager zethu besizimazi. Uqonga uThabisa kangaka kwaPepo nangoku the time ndifumana nomphanga ngothandiwe. Kanti zamfonela simane simbiza for istock take kube bengaphangeli sinazo sithathisa zangagqotshe mosiwaziyekela. Akho nto urongo yenzile kwaPepo. Waziyekela ngokumu kwakhe bake khetha impilo yakhe khetha ubomi babantwana bakhe.
Silahlekelwe bazali. Silahlekelwe bamgonsana, silahlekelwe kakhulu. Uthabisa andiyazi na words. Ndiyaphelelwa nangoku. Tina imihla ngemihla Ngibulise otata, ngibulise omama, ngibulise osisi, ngibulise abantu abatsha neSunday School ngelihle igama lenkosi Yesu. Uthixo ancede kwazi uthetha ngoThabisa. Ndime apha njengomuntu behlala noThabisa esihlala kuya day 1. Ndingumama uBhovu, ndinontando igama lam, ndinguManyawuza, inkosikazi yaseMampingeni, okhaya lokuGatshana. Ndifike kule ndawo endihlala kuyo, ndisuka eBhateli. Ndafika kule yadi, ndafika kukho uThabisa. Ndithe ndine-2 days ndifikile phaa, uThabisa ndambona. Bendisoloko ndisithi ke bantwaneni bam, ukhona usisi phaa kwaPhepha owakhe wandinceda ndonakala ifowuni. Ndathenga ifowuni kwaPhepha, iintsuku zingekapheli ayikusebenza. Ndaya kwaPhepha ndancedwa nguThabisa. Ndimane ndisithi ke kwabantwana, yho, unice laa sisi. Zange ndimbone umntu othobe kolaa hlobo esemsebenzini, akunakekele enze le nto uyifunayo. So xa sifika phaa ke ngoku phaa kwezambacu, ndibone uThabisa, ndithi nanku laa sisi. Ndithi yazi bantwana bam, le nto ithi nyawa lampumlo, bendingayazanga lo mntana ndingaze ndizodibana naye apha. Ndisoloko ndibona umntu olungileyo, onobubele, owayendincedile ndisengxakini kwaPhepha. Ndihleli ke noThabisa 2022. Ndamazisa engandazi mos xa uyothenga kwaPhepha akazubazi bonke ubuso. Ndamazisa ndithi laa mama wakwamnceda kwaPhepha, ndabona uthando, ndabona ububele. Sime apha nje singabantu abehlala noThabisa kumlwana wakhe lunayo. Silahlekelwe, sonakele, ndisezingqupheni. Andikakholelwa kwa uThabisa usishiyile. Nangeli xesha asesibhedlele sithethe naye kakhulu kwezaa ntsuku. Nangoku ayesibhedlele, Mama Zi undibiza ngolo hlobo. Uthi Mama Zi xa ndibiza, mna ndithi Mama kaSoso, ndiyamhlonipha because uThabisa. Qha imvisa kamandi into yoba ndithi kuye Mama kaSoso ngoba uSoso ligugu lakhe. Nangeli xesha avele embhaptizweni andizibamthi. Umntu oqala aye kuye besixeva kamandi naxeva kabuhlungu, ebezazi uba unomzali umndeni. Nam xa ndihleli nabo ukungafunga uthe akho mntu mdala kule ndlu, because nam ndime ngenyawo nabo, siyathetha siyahleka kumnandi. So uThabisa undithandile, ndimthandile, unobubele. Ebekhona amathuba ndithi kuye, hayi sisi akenziwa kanje. Ebengumntana uThabisa, ebengumntana omamelayo, umntana ohloniphayo, umntana ongafuni into embi, umntana ofuna ipeace. Ndikhumbula ngenye imini ufika apha endlini ndishixekile kwibhaka, endebevela athi jonke xa ndimdinga aba baseKhayelitsha. Ndithi ke ngoku kuye, eke uthunyelwa yinkosi ngoba njengoba nditshixelele kule bhaka andikwazi uvula, andinawo namanzi apha endlini, abantwana bandishiyela bengamanzi. Ndibe sensithi ke mna ke ndicela ukutyhela amanzi phandle ngoba ndinxaniwe. And then ke ngoku ufowunela abantwana bam, anayo nedatha,
ubaxeba ndijikeleke ngaphakathi ehokini and then banjengenamanzi ahleke kuThabisa ebendifekethela uThabisa intombi yami yokuqala nangalami ndibonisa uba uvela baptism uthi mama intombi yakho ibifikile ndithi intombi yami uthi first born yakho uThabisa uzobona certificate ba uvela ubaptism ndathi hallelujah glory to God ndabe ndisenkonzweni the following day uyazithabisa uzongicokolela ba mama ndithe ndabhaptizwa ndathi enkosi sibulela uThixo onenceba so uThabisa sonakalelwa nangemini uthanda fika phaa kumendlini eyongixelela uthanda afika wawa wafetha ndithi kwenzeke ntoni ndiqonda andikholelwa lento ndiyibonayo so ndilahlekelwe kakhulu uThabisa intombi yami ebeyitholoke umntana nembeko umntana nobheke bekumnandi bakunayo sohlala simkhumbula. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyabulisa elisa befundisi umzi osileyo ndibulisa umzi wonke wasemfuleni. Andizanga nento enkulu bazali. Andizanga nento ewonderful ecaba ingaphezu kwayo yonke into ephansi kwelanga okanye ethethwe ngabanye abantu. Mna ndifuna nje ukuthi uThabisa ndimazile ndimaze ephangela kwaPepo. Mna ndingongena engxola ke kwaPepo molweni ngaqaba into ezishomane nanko uqaba xa uyangxola yintoni asoloko inguwe funa ukubona ufuna uviwa hayi mani yintoni nana andiyazi life kanene life ipopoka paphandle kube mnandi kube njeya so uThabisa ndimazi ngolo hlobo umntu endimazi kakhulu usisi wakhe ndidibene naye ngokomntana wesikolo umzukulwana wam utransportwa kusisi wakhe. So the love they gave me, luthando olungenawo umlinganiselo. Funa igama eli-right lesixhosa alulinganiselwa. Mandithi uthando lukaJesu luphila phaa kulaa mzi, andiyazi uba luphila kulaa mzi okanye luphila kubo nje uMamQhinebe. Xa kuthiwa umama unesibeleko esihle saba sihle isibeleko salaa mama. Qha ke mna ke ndithe ndifuna nje ukucula nje ingonyana encinci, just one verse. Hayi ndiyapimba bethunana ningandihleki ngomso nangenye imini xa ndibonela qabakayo nanko uyakhuphula uthetha phaa kulaa cawa ndithi hayi bendithetha sowhat bendingathethi kwakho bendithetha kwaKrestu. UKrestu apha kule ndawo ndikuyo ngoba uKrestu yena nguye ngosovele ne-voice igold kum nangingxaki nomuntu mna ndimana ndiyazazi yabona ndifana notata uyabona bandifanela notatabo but ne-voice yam ibutatarha uthirha kusisa yerhana it's fine kodwa andifuna ukunilazisa abazali bam. Le ngoma yingoma endicule ndisengumntana ecamini hambe nomntana esosana isibonzi yo esona sihlobo nguye uYesu wakuxakwa zinkathazo zobubomi inhliziyo enenxe wayinyanga ngobube iyo esona sihlobo nguye uYesu esona sihlobo nguye Yesu esona
izihlobo ezimnandi umphefumlo uyonwaba kumi inhliziyo enenxe bawayinyanga ngobubele iyo esona sihlobo uYesu esona Amen. Kuthiwa xa uselapha emhlabeni ubhala incwadi. Bathethile abantu ngothabisa. So ingaba eyakho incwadi ithini na? Haleluya. Sisayezwini ke bathandekayo, siyaxolisa kakhulu ngexesha. Sizawucela utata wethu, utata uMazibela esezoza ngaphambili. Inkosi inisikelele bangcwele. Amen.
ulungile Thixo wethu. Akekho uThixo ofana nawe. Konke Nkosi esikubonayo emhlabeni nasezulwini kwenziwe nguwe emhlabeni naphansi kwamanzi. Izinto zonke esizibonayo nezingabonwayo senziwe nguwe uThixo Nkosi ongenangqaleko ongenangqibeko ukho kwindawo zonke ngamaxesha onke. Eliso elingathanga lokubone, indlebe engathanga ukuve, inhliziyo engakhange Nkosi ikucinge kuko okulungiseleyo abangabakho Nkosi. Siyabulela Nkosi ngexesha sithi Nkosi izwi lakho lisazoba siyathandaza Thixo wethu ukuze inhliziyo zethu zibe ngumhlaba olungileyo, ukuze Nkosi kutyaleke imbewu yakho engenakubola, engenakonakaliswa, elinika ukuphila, elinika ubomi, enika ithemba, evuselelayo, ewaqinisayo amajolo, ezesulayo inyembezi, ekwaziyo Nkosi ukubuyisela umuntu ebomini ngaye uKristu. Namhlanje Nkosi ethi izwi lakho linamandla elivuka kubumnyama kubaleke, namhlanje malibe lilo Nkosi elizocaca lityhileke ebomini bethu ukuze siphile ngalo ngoba sinabo ubomi ngalo egameni elihle likaKristu Yesu. Father, we give you honor and praise in Jesus' mighty wonderful name. Amen. Amen. Tell us how to pants. Thatha ithuba ngibulise kubefundisi bonke abakhona, umfundisi uKhuthu, uMama uKhuthu, and all the pastors, the elders of the church. Ngibulise ifamily yakwa Gonzana ohlathi oJambase ozangomva eliweni. Siyabulela kakhulu ngokuba uThixo enenze nabalo ngabantu abomelelayo. Siyamkholwa for more and for many days to come. Siyabulisa kuhamente yonke, bulisa kubahlali, bulisa kubantwana abancane egameni kaKristu Yesu. Amen. Ngusiphoso Xolo Mazibela bendingutitshala ngingathambisa kula class membership bekwathethwa ngayo. Last year we'd have a time in the class sithetha ngeziseko zokholo, umuntu onombele, othuleyo, ononcumo. Yabona ukhona umuntu bencumo ngoba ubona olusuka enhliziyweni ayilulo olu luveza nje amazinyo. Siyabulela uThixo ngokubakhe. Indlela yethu yaziwa nguThixo, amaxesha ethu akuThixo. Ndifuna kwifamily ndithi yomelelani, ithi iBhayibhile kusamthethele apha. Sibaninzi sihleli ngohlobo sihleli ngayo. Xa emehlweni kaThixo kukhona i-numbers. Andifuna ukoyikisa ke le nto azoyithetha le. Kukhona i-numbers kaThixo, uba sibayi-100 apha. Ngokwelisti kaThixo ukhona umuntu ongunumber 1 ozodlula emhlabeni, ukhona unumber 100, ukhona 99, ukhona 2, but we don't know. So ithetha ukuthi Jesu sihleli nje umhlaba obekiwe. So qha xa siphila ke siphila njengabantu abanobulumko abathi Nkosi ngexesha ondiphileyo ngalo ebomini mandenze okulungileyo ebantwini, mandikukhonze ubomi bam bube phambi komso bakho. So lo sisi ke uyenzile ke eyakhe indawo futhi wayidlulisa and uThixo ke wamenzela inceba. Yabona ithi iBhayibhile kuninzi ububi obulehlela ilungisa, kodwa uYehova uyalihlangula. Ukufa is not into embi ngamanye amaxesha, kodwa iba indawo yokuphumla. Singabantu abengabalapha abanepassport yelinye ilizwe. Qha ngoku kuthi xa kufika ixesha yabona uThixo inendlela yakhe. Uyavuma uba izinto zenzeke endaweni yokuba uhlalela xesha udleke nezantsuku ngempela ntomana your rest has come. Come on my side. So ndifuna ke siyifamily sikhulule usisi siyazi uba ngoku ejeni eshiyekileyo yethu. Uba ngaba ezwe irandi ejeni
thina sohamba siphelele ufikile egqatsweni and then wangeniswa. So our turn is still coming. So ke masibe ngabaqeshwa abathembekileyo ukuze xa ufika ixesha lokubizwa umfuyi uyafuya xa ufika ixesha elithile uyayisipayini afika jonge athi ndifuna le and then idlule ngoba itheni yafuneka enkosini. Amen. And sifuna ke kufunda ke kwincwadi kaIsaya chapter 28. Bufuna kuyazi ke esami isiduko ndingusukude ndingumkhondwana ngogxarha eliphezulu. Andizuzisa ngangayazi ndisuka ngapha emapondweni eSt John's apho ndizalwa khona. Indawo enhle, indawo enomhlaba omhle, indawo enabantu abahle, abantu abanobubele, kuyahluthwa pha. So that's one thing that I know about where I come from. So siyambulela ke uThixo ngokusidibanisa nabantu abafana nani. uIsaya ke andisifunda so kodwa ndifuna ke ngazifundela ke ethubeni. Ngumyalezo lo wawuthunyelwa kumasamela to a message about Samaria and also umyalezo isizwe esibizwa ukuba sisizwe saka Ephraim. Sithetha ke isizwe ke esinento kwenza nezizwe zakaIsraeli ezilishumi enambini. Uverse number awuzofuna nje ku13 uya ku 13 uya kushona ku20. Andonje ngokhona kumuntu okwazi umfundela. Nginqaba ke ndizoba lapha sizothetha ndizofunda isiNgisi ngizamane ndiya kuyo. Ithi kuverse 13 ngoko ke ilizwi likaYehova loba umthetho phezulu komthetho kubo. Umthetho phezulu komthetho, kumiselo phezulu komiselo, umiselo phezulu komiselo. Intwana apha, intwana phaya, ukuze baye bakhubeke, bawe ngomva baphuke, bathiyelwe, babanjiswe. Ngakho oko liveni ilizwi likaYehova, madoda agxekayo, balawuli babantu baseYerusalem. Ngoku ukuba lisithi sinqophisene nokufa, sivumelane nabafileyo, isibetho esingumkhukhula xa singenelayo asikufika kuthi, kuba amanga siwenze ihlathi lethu sasithela ngobuxoki. Verse 16 ngako oko itsho inkosi uYehova ukuba yabona ndiseke eZiyoni ilitye locikito, ilitye elinqabileyo lembombo, loseko olusekiweyo, okholiweyo akayi kunxama. Ndizawuphinde ndiyifundele kuba ndiyayazi ke isiBhayibhile nesiXhosa ke yambe mandisithela. 17 isiko ndolenza intambo yokulinganisa ubulungisa libenze ilothe yokulinganisela, isichotho siyakumkana nalo ihlathi lamanga, amanzi ayikhukhulise indawo yokusithela. Uverse number 19 okungenala singenelayo siyakunisusa ngokuba imiso ngemiso siyakuningenela emini nasebusuku, kuthi ukuqonda udaba kuba ukuhlasimla kodwa. Verse 20 inene umandla mfutshane akukho kunamba, nesigubungelo sincinane ukuba azisongele kuso. Masikelele ilizwi lenkosi ngokungaphakade. Amen. Uthi verse 16 therefore this is what the sovereign Lord says, look, I'm placing a foundation stone in Jerusalem, a firm and a tested stone. It is precious cornerstone that is safe to build on. Whoever builds need never be shaken. At verse 20, the bed you have made is too short to lie on. The blankets are too narrow to cover you. Inkosi ke mayisikelele ufunda kwezulu ngokude kwenaphakade. Amen. Le ncwadi ibhalwe nguIsaya umprofeti
xa ebhala u-Isaya ngokwezibhalo ibomo ka-Isaya kupha phakathi kwa 740 BC no 680 BC. Now xa ufunda ke ngokwezibhalo kukhona ixesha apho kwakuzozalwa uYesu. Iminyaka ke ngela xesha yayingabheki phambili, yayibuya umva. Yahamba yabheka phambili ukuzalwa ko-Adam, yafika kwixesha apho ima khona yaphinde yajika. So uzalwe pha of 7040, then he died around 680. So uyumva ke ngoku. Ngoba ke yonke into wezithetha zasiya nabanye abaprofeti yade kwangubani kwakhona o2 BC 1 BC yaqalela waphinde iminyaka yaqala njengoba ke ngoku sesithi ngo2026. So let's ba ekuphi ubomi abukho 2000 bungapha khona iminyaka ebikahamba yaphinde ya reverse. Thixo kawuzozama uThixo izinto ezinkulu ziyenzeka. U-Isaya uzalwa kuthiwa ngutata wakhe ngu-Amos, and I think isiXhosa wathi Amosi, kodwa is Amos utata wakhe. And njengoba u-Amos ezala u-Isaya, ubrother ka-Amos yena yayingu-Amaziya okanye eyezenza u-Amaziya. U-Amos uzale u-Isaya, u-Amaziya wazala u-Uziya. So yiyo lento uva xa uthethwa ngala chapter chapter 6 ithi ngomhla wokufa kaNkosi ukumkani Uziya. So xa u-Isaya uthetha ngomntu amaziyo azalwa naye, and ithetha ukuthi u-Isaya ibingumuntu wasebukhosini, and ibingumuntu ngesingesi kuthiwa u-Isaya no-Uziya zikhazi, but ngokwesintu kuthiwa sintoni kuthiwa sethiba ngomzali omnye uthi mkanina masixa ezalwa mamakhe ne uthi mkabawo xa ezalwa notatakhe. So xa otata bezala so ngukabawo okanye ukayise wakhe ke u-Uziya lo, and they were closer, and ke omnye he was a king u-Uziya ngexesha utata wakhe sengasekho. And then ithi ke ngoku apha xa ethethayo athi ngomhla wokufa kwakhe, ndayibona inkosi akathi ngosuku. Now ithetha ukuthi lento ayithetha ukuthi u-Isaya uqale ukuba ngumprofeti ngela xesha, but ukutyhileka kukaThixo ngobuthixo bakhe noba beshumayela yena ephila kodwa kuye kwenzeka ngomhla okanye ngelo nyaka uZiya wathi walala ngawo. Wabhala ke u-Isaya ebhala lencwadi, and isizathu soba abhale webhalela izizwe zikaSirayeli ingakumbi uJuda noEfrayim, and indlela ebebesenza ngayo izinto ibingekhonhle. And u-Isaya ube ngumuntu obhala kakhulu ngezinto ezizwe lumkiso, endlela abantu abaphila ngayo. Kwakukhona inkokheli zakwa-Efrayim nakwaJuda beziphila kakubi, bezizenzela ubudlelane nezinye ikumkani ezingakhonza uThixo, and bezixhomekeke kakhulu kwezinye izinto ngaphezu kwaThixo. Ibingabantu ke abaziwayo ngokusela kakhulu. Inkokheli zakhona amaprofeti yonke nje i-corruption ibininzi kakhulu ke pha. So kwinkokheli and people stopped to believe uThixo, bathemba ezinye izinto. And xa besenza izinto benza ubudlelana nekumkani ezinamandla, so that yiyo le iBhayibhile ithi niyaziqhatha nithi nenze ubudlelwana okanye isivumelwano nokufa, uba njengoba ninamandla nabantu abanamandla abazitshomi zenu ingathi ukufa kuzofika kubo. Xa sijonga ke apho Isaya bhala khona, uzobona even from chapter yokuqala zikhona izinto ezithethayo uba kule ndawo yayindawo enobutyebi obuninzi, kodwa babonisa uba njengoba nikubona ubutyebi bulaphambi kwani bomi bubuhle, le nto izophela ngomzuzwana.
elida zenu ezingahoyiyo ezenza zonke izinto zizazophela and zizazofa ngendlela embi. And then iJerusalem lenijongile ibona uba inhle isazophela iwe isazotshiswa. And then bonke abantu babehlekisa ngo-Israyeli bathi hayi yabona ke le ithethayo ayikho sozuyibona isenzeka. So and uIsaiah abekhilelwe nguThixo ebawonisha ukuba ngababuyane kwindlela zenu. Kodwa bobona bahlala and eyona icace uba i-priest i-prophet xa uthetha ngo-priest uthetha ngomuntu ongumbingeleli othandaza endlini kaThixo uba abantu abazocela izono okanye bazoxolelwa izono nguThixo. Abaprofethi ne-rulers yayingabantu abahleli nje kuthiwa ngomahlala eshushu because babesoloko beziphethe kakubi ngokunxele. And then uIsaiah nje besenza ebhala le ncwadi uzama ukubonisa abantu. Now xa ujonga uIsaiah ngumprofethi oprofethe kakhulu ngokuza kukaYesu. And ngexesha abhalayo usashiyeke into around about 700 years before uYesu azalwe. Kodwa isiprofethi zakhe zazicacile. Xa sithetha ngoYesu uba urhulumente uzoba semagxeni akhe, gama lakhe kuthiwa ngumangaliso, usoninani umthetheli woxolo. Ithethe ngezinto ezininzi chapter 6 nakwezinye chapter ubheka phambili. But ndifuna namhlanje xa sizothetha ngoIsaiah siyazi uba uthe ebomini bakhe wake wadibana nendlela engekho ntle, indlela yokufa and indlela kaUzziya esuka emhlabeni. Kodwa uThixo wabe unecebo ngobomi bakhe. Ithi ke ngokuphaya kuverse number 20 ithi uMandlalo mfutshane akho kunamba. Ixesha esiphila kulo aloxesha lihle, aloxesha limnandi, futhi aloxesha ukwazi ukuqekelela. Kudala wonke umuntu xa ephile ebomini kuthi hayi uyagula, kuthi hayi kwenziwa le. Ezangoku izifo zeze AI. Buye yazi into yi-AI. Ezangoku ziyathula, xa sezifikile zifike sesithi sibeke usijobho. And ubuze uba kwenzeka ntoni because oogqirha babeqhele ukwenza ngohlobo oluthile. But ezangoku izifo zi-unpredictable. So uthi ke umama ebekwathetha ayinkosi sifundise ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Ngoba ixesha esiphila kulo lixesha apho ubomi bufutshane. Yabona into efutshane ntetho xa ukunaba i-comfort uqoba apha emhlabeni sazophila. Yabona xa izinto zakho zikulungela uvela uqoba lento kaThixo iyabhora, ithatha ixesha futhi yalibazisa ngoba mna ndifuna ukonwabela ubomi. Kodwa ithi le elatuka a bed is too short uba unganaba. That means lixesha eli kuba ufuna ukujonga uba where are you. Okwesibili, if you are a parent unomntwana unoxanduva olungapheliyo, ubusambona esahamba kahle thandaza uthi inkosi umgcine ezandleni. Uba ngaba ikhona indlela akuyo umcele, uThixo akaxakwanga sithi. And indlela kaThixo ityhilekile kuye nakuthi futhi ityhilekile. Uba ngaba xa kufuneka sithini singene, ithi uthi xa uMateyu athetha uthi ngenani ngesango elimxile, because it means le ndawo ingekho phophula ebantwini. Xa sisamkela uYesu, xa sikhonza, xa sisibiza uThixo, ayiyonto yokuba sifuna izulu, but sifuna ukuphila kakuhle emhlabeni sinoxolo noThixo. So ndifuna ukuthi kwifamily yakwaFene oGonzana nesihlobo uxolo lukaThixo maluyigcine inhliziyo yenu. So sisemhlabeni and iBhayibhile uthi uYohana xa ethetha chapter 16 verse 3 uthi emhlabeni niyakuba nembando zenu, kodwa uthi ithanda indawo athi yomelelana, kodwa kuba batheni ndiloyisile ihlabathi. So uthetha ukuthi nangona izinto zisenzeka kodwa lukhona uxolo lukaThixo olusebomini bethu. Ithi the bed is too short, asikwazi ukunama. Ithi xa idlulayo
ithi nesigubungelo it is the ingubo. Yabona xa izinto emhlabeni senzeka azithe nto ukuthi but ziyenzeka. Ikhona ivesi endithi xa ndiyifunda ndiqoma uThixo uyayenza into yenza ithi le vesi uThixo wenza unothanda okanye wenza akuthandayo. And akaceli permission emntwini. Ngoba uthi xa kufike ixesha alenze. UYesu xa efike emhlabeni he took about 33 years waphila and then wedlula emhlabeni. So sometimes ke ngokweyathi imethi ithi wafa esemncinci. Kodwa ixesha likaThixo lixesha lakhe. So ndifuna ukuthi namhlanje ixesha esiphilayo emhlabeni libaliwe. Insuku esiphilayo emhlabeni zibaliwe. Uthi kuverse 16 ivesi endifuna ugqibela ngayo. Ithi ngoko ke utsho inkosi uYehova ukuthi yabona ndiseke eZiyoni ilitye. Xa uthetha ngeZiyoni ngokweBhayibhile uthetha ngendawo apho uThixo ahlala khona. Yindawo apho uThixo afumaneka khona. Sithetha ngokukhona kukaThixo uthi ndiseke ilitye. Now iZiyoni yaziwa ke njengentaba ephakamileyo, intaba engcwele kaYehova. Apho uThixo izinto zakhe namadinga wakhe benza khona nabantwana bakaIsrael. So utheke ngoku xa sithetha ngelitye iBhayibhile usizoyifumanisa uba ekuqalekeni bekuthethwa ngento enelitye phakathi. NoMoses ukhupha amanzi wakhupha amanzi phi elityeni. So ilitye indawo yomeleleyo. Ilitye yinto engenoshukunyiswa mntu xa iseyiliphayo. Okanye uthethe ngolwalwa apho uyilantuka ukwakhelwa khona kwelantuka apho ilitye limele khona. Now ithi ke le vesi umise useke ilitye eZiyoni. Ithi ke ngoxa ithetha kulesilungu I am placing a foundation stone in Jerusalem okanye Zion. I-foundation ke yindawo yokuma. I-foundation yindawo yokwakhela. I-foundation yindawo apho kuthiwa sisiseko. Into eyakhiwayo yakhelwa phezu kwesiseko. Ubuntu okanye ukuqina kwendlu nokomelela kwendlu kuxhomeke kwentoni kwisiseko sayo. And isiseko umakhi uxhomekeka ngoba njengoba ezoyakha lendlu ithini iplani yayo. Kuthiwa ke xa kusakhiwa xa indlu iya ibheka phezulu okanye xa izonyuka kakhulu isiseko nayo sayo prestin sibe ngasehla kakhulu. So kuthiwa the higher the building the deeper the foundation. So uthetha ukuthi noba inhle ngaphezulu ibonakala inhle kodwa ixhomekeke phi kule ndawo yolekuyo. Xa ke isiseko singekho indlu ithi iBhayibhile ke xa ithetha umuntu othe wakha indlu esantini ufika umoya omkhulu uthini uyiwisi. Kodwa eyakhelwe phezu kwesiseko ithini ithi noba kufika imoya ivuthuza ishiyeke imi. Namhlanje ndifuna sithathe ubulumko yoba ubomi bethu sikusekele phi phezu kwesiseko esingubani esinguKristu Yesu. Ithi ubeke ilitye elisisiseko and xa ibizwa ke kuthiwa lilitye lembombo. Ithiwa chief cornerstone. Amatye abakhona kuba khona amatye apho isakhiwo simiswa khona. And elalitye lilitye elenza uba indlu ixhomekeke kuyo. Kodwa ndikhula kusenziwa izindlu ezinentsika. Uba ngaba indlu kuyaziwa noba ingawa amacala nodonga kodwa uyoshika imile apha because insika itheni isamile. So ilitye lembombo laba nguKristu. Ithi iBhayibhile xa ithetha ke kuMateyu ithi abakhi balicekisile abalifuna kodwa uThixo wathini walenyula. Ndifuna ukuthi namhlanje izinto ezibonakala zinhle azizizo okanye azinayo lento uyibonayo ingathi zizoba iziyo. Kodwa izinto ezibonakala engathi azicacanga uThixo uyathanda uzikhetha ukuze ahlazise izinto ezaziwayo. uThixo akajongi ngokujonga kwamehlo abantu. uThixo akaboni ngendlela sibona ngayo.
and noThixo akaba nabantu akenzi ngohlobo abanye benza ngalo. Xa ufika endaweni ubona abantu abanxibe isuit abantu abathayi, kwezinye ubona abantu nje abagqibele ijini netracksuit ungabahoyi. uThixo akajongi ngolo hlobo. uThixo ujonga intoni? Inhliziyo. So namhlanje ndifuna xa sizophuma sibe nalento uba inhliziyo yam indawoni na. Ngoba iBhayibhile ithi apho inhliziyo ilantuka ubutyebi okanye inhliziyo yomuntu okanye ubutyebi. Inhliziyo iphi? Isebutyebini. Ubutyebi bakho buphi? Indlela yakho ibekephi? Ithemba lakho ulibekephi? Ithi xa igqibezela okholiweyo kuyo akasayi. Whoever believes need never to be shaken. Omilisele kulo akasayi kuze athini? Ashukunyiswe. Uthi it is a precious cornerstone and it is safe to build unto. Namhlanje ndifuna ukuthi may the peace of God that surpasses understanding bube phezu kwempilo yenu as a family. And uThixo aze ayigcine ayilondoloze inhliziyo yenu and nibe noxolo ngakuye, nifune yena and ningamlibali uThixo, futhi nifune uba zithini izithembiso zikaThixo ngobomi benu. Noba ngaba zikhona izinto ezini-challengeayo ngoba uThixo wenza kanjani nakubantwana, ndithi umama uphumle, uThixo unendlela zakhe. Kodwa ke into endiyaziyo leba uThixo ekwenzeni kwakhe usoloko enendlela ephumelayo. Thina masibone kuba icebo likaThixo liphi. Kwifamily kubantwana kwi-twin ubomi bukhona futhi buyaqhubeka. Kukhona izinto ozothi xa nihamba nicinga ethubeni qoba esingazi uba uThixo uzapha. Elomba amehlo enu ningaziwaphosa ebantwini. Elomba amehlo enu ningaziwaphosa kwimeko, nithembe uThixo. Ngoba uThixo wenza izinto ezingathanga chatha engqondweni yomuntu. Abuyise ithemba, abuyise ubomi. Xa unoThixo awusoze ube inkedama. Yile nto ndifuna uba abantwana besakhula bafundiswe ukumazi uThixo. Bafunde kulazi icebo kaThixo ngoba uThixo unenjongo ngobomi babo. Their life has not ended. It has just started. But now they just need to trust in God. Uthemba uThixo yethu bangaba ithini indima yakho okanye ithini indlela yethu. So sibuza kuThixo uba Nkosi sithini na ukwenza. Isiko lenu lokuYehova. Indlela yenu kuYehova. So namhlanje I want you to be strong and be courageous. Nithi ixesha loba umama usisi umntwana wenu kufuneka ebekiwe, but benale nto uba uxolo lukaThixo olusulokuqonda baluthini balugcwalisa. Namhlanje xa sizothandaza ndithi uthi uYesu ndim indlela ndikubomi ndibinyaniso. And iBhayibhile ithi ilitye abakhi abathe balicekisa, God has made it intoni? A chief cornerstone. It is safe to build on Jesus. Kukulula ukwakha kuYesu. Xa ufika kuYesu kuthi xa ithetha yizani kum nonke nibulelekayo enisindwa imithwalo, ithi waphosela kum onke amaxhala enu kuba mna nditheni ndinikhathalele. So namhlanje ndifuna ukuthi xa uphuma namhlanje ungazenzela ubuhlobo noYesu. Xa kufikwa kuNoah wathi makazenzele, ikhona izinto uThixo azozenza, kodwa ikhona into istep wena ozosithatha. Uphakamisa isandla, uvuma uYesu ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo, aqale enze umsebenzi. Akadingi imali yakho, akadingi into onayo, dinga nje wena nenhliziyo yakho. Uthi Nkosi ndiziphilele ubomi, ndiyenzile into endiyithandayo, kodwa namhlanje ndiyamdinga uYesu ukuze akuncede ubomi bam. Ithi ke ngokusuka ndalithandela gama Uchane ndiyalithanda ngoba linento ethi i-nickname ngeke ndimxelele yam
Inekule into okwenza noma how much are you loved? How much are you cherished? Because banalento uthi sebuhleli. Because as a family, uyakwazi ukuthi xa ukhona umuntu you think about the good things that this person has done. Uma uthetha ezinto uthi yazi babe kuchana ngoba bezovela athi yabona and you start laughing. Because you are doing what you will remembering. Because xa kufikela xesha loba umuntu akasekho kuye kube khona ipain. But inhlungu funeka kubalele because you have good memories that you have built along the way. Cherish ubambe zona enzekile. We can't change it, but we celebrate the good life and we celebrate love. We celebrate unity and the kindness of someone that has brought it to the family. So ubombake into ayitshalileyo it will never be erased. Angedlula emhlabeni but i-legacy yakhe lives on. And abantwana bakho funeka banento ekhumbulayo ba your mother noba bephuma endleleni uthi umama wenu ke bona nje wengumuntu onje. So in order to see that life happens, so ndifuneka sothandaza sizovala amehlo umfundisi esise ngaphambili esizothandaza umcele uThixo uyivule inhliziyo yakho uvulele izwi likaThixo uba lingene enhliziyweni. Ithi iBhayibheli umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo kuYesu inkosi ekholwa xa uthe weva izwi likaThixo. Namhlanje I want uba ngaba awukasenzi isigqebo soba nobuhlobo noYesu. Uthi ithi ingoma lamama esona sihlobo ngoYesu. Wenza konke uhamba nawe noma abantu bakulibala uThixo wasoza kulibala. uYesu ufika abe ngumhlobo. iBhayibheli it is a friend that sticks closer than the brother. Wazi izinto ezaziwa ngabantu. Ithi inhliziyo yakhe idalathekile kodwa ukhale kuye. Ngoba xa ukhalela ebantwini abantu basazohlekisa ngemeko but yena uyakwazi ukuzisa abantu abaright. Uyawapholisa amanxeba. Uyayilungisa inhliziyo, uyawubuyisa umphefumulo ukuze umuntu amazi ukuba uThixo wenza izinto abantu abangenozenza afikelele apho abantu bangenofikelela khona. Namhlanje ndifuna uba kulomuntu ufuna uzenzele ubuhlobo noYesu. Asizuthatha xesha andifuna nje uyenze esosigceba apha enhliziyweni yakho uthi Nkosi Yesu ngene enhliziyweni yami and ube nalento uthi noba ngaba bombambe ndiqhela ulenza ngohlobo. This is a moment of transition. Bomi buyatshintsha, crossroads. Yangapha nangapha, which choice are you making? Namhlanje ngicela sivale amehlo. And sivala amehlo. Uba ungulo muntu ndicela nje by a show of hand uphakamise isandla sakho. Uthi Nkosi Yesu ngene enhliziyweni yami. Ubomi bakho ubalekile kuThixo. Noba imeko zibethile, but there's still hope. God has something better for your life, for your family, and for everything. And edibene nobomi bakho. Namhlanje uba ngaba ungulo muntu othi ufuna uYesu ebomini bakho. Ngokudlula kukaSisithabisa, you can make your relationship right with God. Ukudlula kwakhe is a reminder that life is short. Our days are numbered emhlabeni. Asizazi zaziwa nguThixo. Namhlanje ndifuna ukwenza lento uthi Lord, help my life. Ilitye limisiwe lokuKristu Yesu. Bonke abathembela kuye abasoze badaniswe. So namhlanje ndifuna ke if ungulo muntu uthi I need Jesus in my life. I want to make friendship with Jesus. Uphakamise isandla ukuze uThixo amncede ubomi bakho.
ezalise wonke umhlaba. Ngokuhlwa Nkosi impilo yethu yalizukisa igama lakho. Khuluma mhlangaka ngoba la Nkosi ulihlathi lethu. Uyindawo yokuzimela, ngumpheme wokuphephela. Emva kwemini Nkosi, emva kwemini Thixo wethu selityhiliwe Nkosi izwi lakho. Wachazwa uKristu Yesu njengesiseko sobomi. Thixo lamandla onke, siyabulela Msindisi wethu. Siyabulela Nkosi ngoba nguThixo ophilayo. Zakudlula zonke izinto emhlabeni, kodwa wena Nkosi uyawuhlala uhleli. Thixo lamandla onke, uyabakhona naphakade. Ngoba Nkosi umuntu uchazwa njengenxa ebunayo nentyatyambo ebunayo. Thixo wethu siyalizukisa Nkosi igama lakho. Thixo wethu ngoba Nkosi unikile Thixo wethu le family yakwaGotsana. Yanika Nkosi imihla yokonwatyiswa nguThabisa. Thixo lamandla onke, uthi Nkosi xa kuthethwa umntwana wakho athi that memory must remain into their minds. Noba babulele wena ukuthuba Nkosi obanike ukuze bahlale naye. Noba sesusiwe phakathi kwabo uxolo lwakho Nkosi maluyifukama impilo yabo. Siyathandaza ukuze amandla kaMoya Oyingcwele umbathise Nkosi impilo zabo, athuthuzele ngoba Nkosi ngumthuthuzeli. Thixo wethu egameni leNkosi uYesu siyathandaza Msindisi wethu, sithi isandla sakho senceba. Thixo wethu masihlale Nkosi ezimpilweni zabo. Nkulunkulu wamhlanga kayombathise Nkosi le family egameni leNkosi uYesu. Bawo namandla onke, unguThixo Nkosi ophilayo, unguThixo namandla. Nkulunkulu wamhlanga unguThixo lenceba engazange yaphela. Thixo wethu siyabulela Nkosi uthando lwakho, uthando Nkosi Thixo wethu sithande ngalo. Nothe Nkosi wamazisa Nkosi uKristu Yesu. Thixo wethu kuze Nkosi xa kufika ixesha lokudlula emhlabeni, sazi ukuthi sinendawo elungisiwe emazulwini. Thixo wethu athi Nkosi yakubuya inkosi. Thixo lamandla onke, ibuya Nkulunkulu wamhlanga kuze Nkosi uthi thina abaphilayo singabaphangeli abalela ukufa. Thixo lamandla onke, sithi mphume emangcwabeni athi siyikhawulele inkosi. Moya wamandla, moya wenyaniso, siyathandaza Thixo wethu nomntu okhona kule ndawo. Bawo Oyingcwele, sithi Nkosi izwi lakho lithethiwe. Nkulunkulu wamhlanga malityhileke kumntu nomntu, kwaziwe ukuthi ukhona uThixo ophilayo, ukhona uThixo namandla. Bawo namandla onke, sikelela ke Nkosi umkhonzi wakho. Sethethile ngezwi lakho, sikelele Nkosi bonke bathi baphulaphula. Sithi Nkosi malingobonwabisi Thixo wethu bangazanye ngezwi lakho. Malihlale Nkosi linketeza ezindlebeni zabo. Lityhilwe Nkosi uMoya Oyingcwele ukuze bakwazi ukuthi wena unguThixo. Sikelele Nkosi, siyathandaza Thixo wethu, siyakholwa ngaye uKristu ngumsindisi. We bless you, O God, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Amen. Makule ndawo mandibulise kokuqala kumzi wamamfene wonke isihlobo zamani. Ngibulisa igama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Ndiza nezaziso kodwa ke ndizawuphakamisa ilungu lefamily libulele kusisithembisa uMamuduna ngosikhokhelela okanye mhlambi ngosenzela lenkqubo ebesenzele yona ngokuthozamileyo nangokuchula okukhulu. Umdumisi ke worshipper. Amen. Uzibonakalisile ke namhlanje. Amen. Siyacela ke apha efamily ngengoma ukuthi basinike umuntu ozawusenzela izaziso from the family side. Mna ndiza kwenza isaziso sase onzweni. Amen.
Ukhona kanini sisinosi ukho lento kufuneka siyiqhele singabantu ezinkonzo ziyahluka. Amen. Inkonzo efana nalena, hallelujah, iyadinga a spiritual support because they are broken. Also, they are also broken ngenxa yalomsebenzi financially. We need to stretch our hands of help with situations ezinjena. Uthi noba uza umsebenzi onje uze uzilungiselele, azami sonke ubheka ilinge. Hallelujah. Kodwa ke ipokoto zethu zingasikhapha noko. Ngizawuthi xa utata wezaziso siza apha nalangoma isitsho, ndicele torho noba ukhangelwe pha everse 3 into ezawuza izaplate sizisebenzisa apha enkonzweni zizapha ngaphambili. Abantu bazogqitha apha torho nemikhonto okanye iminikelo yabo ukwenzela le family ingalambathi endleleni. Amen. El Shaddai, El Shaddai, you are here. You are everything to me. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, El izawenzwa yonke iprogram khona kuqoshiwe. Kukho into nje iphathe nayo omitha apha, kukho musical item endithe xa bengisiza apha. Okay, konja bemfutshane ke, just one item. Umkhulu yesabeka wethembekile. Amen. Oh, hallelujah. Hey, umkhulu yesabeka, umkhulu yesabeka wethembekile. Wethembekile. Amen. Oh,
befundisi, ndibonise koomama befundisi, ndibonise kubazalwane, ndibonise abantwana abancinci, ndibonise ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Mandiqale ngozazisa kuqala. Ndingowabogonsana mna, ndinguLivuyo igama lam. Ndingutata omncinci kaThabisa. Okanye ndingutata omncinci wabantwana bam balapha bonke. Ndizele nje indawo encinci apha yezaziso. Izaziso zethu ngomso ngo-8, 8:30 umzimba uzawufika apho wabehlala khona uThabisa. Ngomso ngo-8:30 umzimba uzawufika apho wabehlala khona uThabisa. So kuzawukwamkelwa ngokuthandazo. Singabantu abazawungcwabela elinge, singaba seTofiwa baba uNomadambe, singaba seTofiwa baba uNomadambe lali, kodwa sime elinge, kungcwatyelwa elinge lefemeli yakuthi, ngoba ubhuti umkhulwa wam unomzi oselinge, abantwana bazali belinge, kungoko singcwabela elinge. Ndifuna nje ushiya loo ndawo. Kuyahanjwa ke ngabantu abazawuhamba ngomso, umzimba uyaphuma ngomso ubheka eKomani, uyolinda eKomani, uyawungcwatywa ngomhla we-22 uMgqibelo. Abantu abahambayo ke bawuhamba ngoLwesihlanu, bakhona abazawufuna uhamba ngoLwesihlanu, okanye ngoLwesine abazawufuna uhamba ngoLwesine. SiseKomani ke kwindawana ekuthiwa kuselinge, kufutshane neKomani. Enkosi. Because siyabulela ke Hlathe, siyabulela ke Dr. Gonzalo. Mandibulise bazali bami nonke baba semfuleni. Ndiza nelizwi lokubulela. Mna abantwana bakaTatomncinci ninabo ukuthi singabonani, ndihlala elowo apha ekhaya. Nangoku izindive lomphanga ndibheka le ndoda ngose iyofika kanje nje ibhuti kunje. Ndithi hayi bo kaloku abantu bakaTatomncinci sikwazi uba singafiki, kufanele sibe khona. Ndisithi kubo Mamfenekazi, oqinele aqinele masinyamezeleni, kuba uTatomncinci nonowam umama wenu babebambele benjenje. Ndikhulela phantsi kwabo mna ngondiTatomncinci. Njengoba ndipha eNcwarha kuNomadambe, ikhaya khulu abantwana liphantsi kwegadi ekhaya. Ndingulomfene ndinguye. Ndibo kanjani inkosi mnefana, andingowabhotsana. Utata wabantwana nguNtembe, umama wabo nowam uMamqinele. Utata umkhulu wabo nguKhenefana, umama wabo umakhulu wabo nguAmen Iqwathekazi. Enkosi, ndithetha ngento endiyaziyo, andifuni ndifundisele ngabazukulu. Enkosi tata. Enkosi kakhulu ke, siyabulela. Toko ngoku ke mandenze nje ngokukhawulezileyo ezalapha enkonzweni. Zinye bantu ngumzi wabaGonsana noMamfeneni banezisehlo singaso apha namhlanje. Sesivile ke sibulele kakhulu kutata wezaziso. Sezichazile ukuthi kuyaphunywa ke ngomso. Kodwa nge-22 phaa elinge lapha indaba. Haleluya. Siyacela ke singumzi wase-CWC apha eWestern Cape. Haleluya. Ukuthi masibhalise abantu abazawukhapha le family. Siyayazi mos into xa ukhaphe abantu ujike xa ufike phaa ube i-responsibility yabo ngokuthi bakufunele i-accommodation. So ke bayafuna ke before babe bayahamba ukulazi nani labantu abazawuya kwelaa cala. Singonondlwana ke phaa siye sithi ke ngenye ixesha siboleke nakoomelwane. Siyayazi mos loo nto xa sehle apha. Siyacela ke ngokuthoba okukhulu uSisimitha ukhona, shiya nje igama lakho kuye. Sizama uphakamisa ke kuzo zonke i-branches ezilapha zalapha e-Western Cape kwi-CWC, be it ngapha eNorthern Gugulethu, eKhayelitsha, kwaNdlunkulu, eMfuleni, makubhalisweni kukhatshwe le family.
sizokwazi uba sigqumane imihlana linxeba lisehlele nathi sihambeni somngcwaba uThabisa. I-transport ke zizawuxhomekeka uba kuzawufunwa sibe ngaphi according to the numbers. Siyacela ke kakhulu ke bathandekayo egameni likaYesu. Ndingokagoba ke mna ke ngumkhulu ligama andingomfundisi wale branch. Amen. Ukhona umfundisi walapha into okunayo ke siyamxolisela akekho phakathi kwethu ngezomsebenzi ke mfokaTyholweni uDedeza umzimkhulu nangiya uMamTyholweni phaa xa ngumamkhulu ukhona ngaphakathi endlini. Zawucela ibandla lonke liphakame lime ngenyawo sesivala egameni likaYesu. Siyabonga siyabulela mzali. Sesizawuphuma ke Thixo wethu sibheke endaweni zethu esihlala kuzo. Cela umoya wakho oyingcwele uhambe nathi endleleni. Tshiza igazi elinamandla lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha. Thulisa Thixo somandla yonke imimoya engendawo endleleni. Kuba bethi ko2 zonke Thixo somandla izinto zakho ngendawo mazime Thixo wethu zingasenzi into. Egameni lenkosi uYesu Kristu. Baba siyabonga ke sikunika uzuko, mandla imbeko nokomelela. In the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit may rest and abide with us now and forevermore. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Hallelujah. Amen.